Estamos con el canal de Luna y Pepe. Ahorita estamos en el bosque con Gustavo Carranza, en Torreón, Coahuila, para divertirnos un poco. Y ahorita nos vemos. Bye. Una prima que se llama Sofía, pásale. Y ahorita nos vamos a divertir muy padre. Y nos vamos a subir al juego. Ya estamos aquí dentro del parque para disfrutar. Hola chicos. Y alegrarnos. Y para estar feliz y jugar mucho. Está muy fuerte el lado de amigos. Qué hermoso. Yo quiero tener un hermanito. Que los carritos chocones, ¿quiere Vamos a los carritos chocones, amigos. Ah, qué mal.
Uy, voy a cerrar los ojos de miedo. Vamos a ir brincando. Los dos costales. Pero me gusta. ¿Listo? Se va así, ¿no? Y de repente que en la orilla. Espérame, espérame. Y ya vente. Adelante. ¿Listo? Sí. Vámonos, Sofía. ¿Ahí va? Sí.
Ya espérate. Estamos aquí en Burger King para comer. Bien rico. Y mira, Bien delicioso. mira. No, esa no. Papas. Papas. Ay, Ay, lo bueno que no se te cayó. Te quiero todo. Yo quiero que me den, ¿cómo se llama? Tomate. Ahí Katsu, hay y hay barbecue. Sí, Barbecue. Ni sé qué es, pero yo quiero. ¡Qué cumpleaños! se me anda cayendo. Porque me dicen algo. Me dan ketchup. Gracias. Y quiero mis papas. Permítanme. Comemos alimentos. Ah, de viejitos. El pastel. Ay, yo soy Ay, sí, los cumpleaños. ¡Ay, mamá! No hay cactus. Sí, espérame. Está bien bueno, ya se me salió. Gracias. Ay, se me cayó. Y no es pepinillo. ¡Suscríbete! ¡De nuestro canal!